thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, chomnu jubel juh teni thusim ihin sei diu ahi. Masang lai hin thinglhang kho khat ana umin. Hiche khosunga hin nilhah khat hi upa khat twi kisil din achen ahile twikhuh lhang lama hin numei chapang khat alhaisuh hi amun. Hiche phat chun aman jong chapangnu chu ibola jam ham tin anung chu adelin ahile khothim ding kon lah ahin, hiche chapangnu chu songko khat a alhailut hi agasudoh in. Hiche phat vang hin aman jong mihem jong hiponte atin in lamin ahung kile kit tan. Khosung ahung lhun chun in achonin koi tobang achate holmo um em tin adonglen ahile koima aholmo aumpon. Achena chan chun athilto le athilmu chu aseijin. Mi bang khat chun agam nei ho hinte, hiti ho chu limsah ngai ahipoi tin ana seijun. Alangkhat a khosung chapang ho koima akiholmo aumlou ahet phat chun, ama jong alunggim be cheh in hiche athilmu chu ipi ham ti hetnomnan adim tan. Khosunga upa lam hon limsah ngai ahipoi atiuva ana seipeh vang uva chun, aman thilha sanga ahi din agelpon ajeh chu amit tah a amu ahi jeh chun, gamchoma kona mi hung vahlutna doi le aija kichem hidin tahsanna lentah aneijin. Hijeh chun ajing nikho hin aloi khat atemin ahile aloipa jong ama tobanga lunggel nei ahi jeh chun, aloipan atepna bang chun akhol ding chun anom tan. Chubang chun jinglam an neh jou hin meipum le chem ijakai apoimo ding jouse akipoh lhonin, songko umna lam chu ajon lhon tan. Hitichun agache lhonin songko umna mun chu alhung lhon tan. Songko chu athim jeh chun amanin meisel akisem lhonin, hiche jou chun meisel chu akidet lhonin alut lhonin ahile ichan ham aphah lhon phat chun, bah ho umna agasudoh lhonin, bah hon meisel vah ahin mu uva ahung len cheh u chu, songko sung chu akithong helhul jengin, amani jong kile deh lou chun asung lam chun ache phei peh lhonin ahile asung gil lam tah ahin, songko adan chom be a um hi agasudoh lhon tan. Hiche mun chun alut lhonin ahile hiche lai mun chun jubel khat hi aumin, hiche jubel chu amanin jong ahin kilah lhonin ahung kile lhon tan. Pamlam ahin phah lhon chun jubel chu ahong lhonin ahile hiche jubel sunga chun doibolna kimang hile kilom tah thil phabep aumin, hiche ho chu amani jong akihom lhonin, numei chapangnu gajuija songko alut gamudoh pa chun jubel chu a-in in akikoi tan. Hiche nia kipat chun amanin jong athilmu lhon chu acho ding ahol lhonin, ajeh chu amanin athilmu lhon chu thil mantam ahi ding ahet lhon ahin, ni thum ni li sung chu ima boina jong atoh lhon pon. Hinla nikho phabep jou hin jubel koipa chun janmang aneijin, hiche ajanmang a chun numei chapang ana hisah nu chu a-in in ahungin hiche nu chu chapang hilouvin tehse joh ana hin. Amanun ponvom khat akisilin, amai ho avoi deh duh in akengphang akaleh lamin aumin, aman jong amuchen phat chun chomnu ahi ding ahetan. Hiche chomnu chun mipa kom chun kajubel hin thah alen, chule asunga thil um jouse kimkeijin hin thah in, achuti loule nasochat lou ding ahi tin ahung seijin akile kit tan. Ajing nikho chun aloipa komin achen athu chu agaseijin ahile aloipan jong ajanmangin, hiche chomnu chu ana mun, amu lhon dan jong akibangin, hinla amanin jubel le asunga thil um ho chu thil mantam ahi ahet lhon jeh chun lethah ding agel thei lhon tapon. Hijeh chun ajing nikho mama chun jubel le asunga thil um ho chu apodoh lhonin, amani khopi lamin ache lhonin sumkolvei mi ho komin mantam ten agakijoh lhon tan. Hiche khopi a chun lhakhat lhani lam chu khopi sungin hinkho nomtah amang lhonin, khosuh khosah hephalouvin aum lhon tan. Hitia hinkho aman lhon vang chun kahlah seh ahile chomnu chu amangin amuji lhonin, hiche chomnu chun ajubel le asunga thil um ho chu ahung thum jingjin. Phatche bang chun khopi sunga hinkho aman khopset lhon phat hin, akhosung lam uvin akile lhonin ahile khosung agalhun lhon ni thum jou hin, pasal khat pa chu nilhah khat hi aloi khat hin thukhoh tenin ahung koudoh in, hichun ama jong achen ahile hiche aloipa chun khokeng lamin apuijin. Kho akhel lhon phat chun aloipa ahisah chu aloipa hitalouvin chomnu joh ana hin. Hiche chomnu chun atenggol in ajep in ahile tenggol a ajep toh kitoh chun, khatpa chu khatvei apengin, apengin chu khosung mihon ajah phat uvin adel uvin ahile amun agalhun uva chun hiche mipa chu ana goplhan ana kanglih tan. Alangkhat a aloipa chun hitobang thilsoh ahet phat chun khosunga kaum le kathi ding ahi ti akihet tan. Hijeh chun khosunga kona jama khopi lama che kit din akigon. Hinla jan ahitah jeh chun jing khovah ana nga in, aman in jong akhel ngam tapon, kichatah in aumin. Athu sei ding jong asei ngam pon, alangkhat a aloipa chu thise ahitah jeh chun haosa upa ho khosung polut ding anom pon. Hitichun koi sot deh louvin khopam in ana vuidoh paijun. Phat che bang chun jan ahung sot cheh cheh phat chun, jubel lapa adamna laipa chu akicha behseh jeng tan. Hiche jeh chun athilbol lhon chu mi het din ana seidoh in, hitobang thu khosung upa hon ahet phat uva chun pho kitin apho un. Bol lou ding nabol lhon ahi. Tutu hin chen lang jubel le asunga um cheng najohdoh lhon chu ganung la in lang gale thah in, achuti loule nasochatna ding lampi dang aum tapoi tin aseijun. Hitia khosung upa hon ahin sei phat uva chun akicha cheh cheh in, khosunga uicha ho aham jongle akichan hitichun chat ngamlou, mitsing ngamlou khop in ana khovah in, ajing nikho chun khosung gollhang phabep in agathah un. Ama achangin ajubel johdoh la ding chun achen. Khopi alhun chun ajubel johna ho chu akimupin, adinmun thi le hin kikah ahidan le aloipa thilto aseijin. Jubel chule asunga um cheng lhat kit ding anop dan ho aseijin ahile achohsah ho anom tapon. Asei teitei jeng phat chun khat ho chun achohna man jat athum un ahile aman sum jong ana nei lhing tapon. Hiche phat chun khat ho chu alung u ahangin, meipum toh asutouvin ahin deldoh un. Hiche nia kipat chun ama din kinepna aum tapon. Khopi sunga um um thei jong ahipon. Hijeh chun kinem lel tah pum chun khosung lam ahin jon tan. Hinla alungin lungmonna aum tapon. Thinglhang gam alhun phat chun aloipa thi dan ho chu agel le akicha cheh cheh in, alunggel jong aduhdah tapon. Abang le aloipan ahin nuisat ji bang hin ahen. Ajo jona hin kitha ding lung ahin gel tan. Hijeh chun thing chung khat ahin akaldoh in hiche thing chunga kon chun akichom lhan. Hinla avangset lot lot chun athi jou pon. Hijongle akhut akeng ho abongin, thingbul noi chun nat athoh in chat thei louvin aum tan. Hitichun phat sot tah nat athoh in, nilhah lam tah hin ana gin pen chomnu chu akomin ahungin. Hiche chomnu chun mipa chu khatpa abolna bangin atenggol in ajep in ahile atahsa pumpi chu kining louvin agop lhan ana kanglih tan. Hiche mipa ahung kile louna asot phat chun a insung miten thempu ho komin athu chu agaseijun. Hoilam asuh ham neikholpeh in tin agataovun ahile thempupa chun ni thum phat neipeuvin atin. Ni thum jou hin a insung mite chu athi dan le khopi sunga ahinkho man dan ho thu chu apat a konin athina chan gei ana seipeh tan. Hinla hiche mipa chu along jeng jong khosung miten ana mu jou tapon. Kamsan aneh ham, chomnu chun akilah ham thempupan jong ana sei tapon ahi. Thusim akichai tai.